Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-186. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ayat ini menggesa kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza, dan apabila sa'alaka 'ibadi 'an, hambaku bermohon kepadaku, fa inni qarib, kata Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya aku ini hampir sangat dengan mereka yang berdoa. Ujibu da'watad da'i, aku menerima permohonan orang-orang yang bermohon, yakni orang-orang yang berdoa. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak sekali-kali mengizinkan kita untuk bermunajat, bermohon, meminta pertolongan dan apa jua dalam kehidupan kita ini selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu jugalah yang kita ikrarkan dalam bacaan solat kita dalam surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya sanya ya Allah kepadamu kami beribadat, dan hanya sanya ya Allah kepadamu kami minta pertolongan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, apa yang saya nak kongsikan pada kali ini, ayat 186 surah Al-Baqarah ini, Allah Subhanahu wa taala menegaskan kalau kita mempunyai hajat, maka kita kena berdoa kepada Allah secara mutlak. Di sana alim ulama kita mengajar kita bermunajat kepada Allah melalui perantaraan tertentu yang diistilahkan sebagai tawassul. Contohnya doa duha yang kita selalu baca. Allahumma inna duha duhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis sama' fa anzilhu ila akhirih, sehingga kita baca bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika wa ismatika. Bihaqqi maknanya dengan kecantikan, dengan perkara-perkara yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti duha, kekuatan Allah Subhanahu wa quwwatika wa qudratika wa ismatuka dan sebagainya. Kita bermunajat kepada Allah, di samping kita bertawassul dengan contohnya duha adalah makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah sendiri bersumpah dengan waktu duha dalam surah Ad-Duha, wad-duha wal-laili idza saja dan sebagainya. Jadi timbul persoalan dalam kalangan masyarakat, apakah boleh kita bertawassul sehingga kepada Rasulullah? Ada yang memperkatakan Rasulullah ini kalau kita nak bertawassul, nak minta jadi perantara masa dia hidup je. Sekarang dah tidak ada Rasulullah lagi. Masya Allah. Bagi pandangan saya tidak berapa setuju, walaupun saya tidak membantah pandangan tersebut. Kerana Rasulullah adalah sebaik-baik makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala, seagung-agung makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah, kalau guru saya dia istilahkan sebagai maknanya sangat istimewa. Jadi tidak ada masalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pandangan saya, kalau kita nak sebut, ya Allah, perkenankanlah doa aku ini bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana dengan waktu duha pun kita boleh bertawassul, yang melambangkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kita bertawassul, kita bermunajat kepada Allah, tapi kita menyebut kehebatan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini kita secara tidak langsung kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kita bertawassul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu makhluk Allah Subhanahu wa taala yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makhluk nombor satu lah katakan. Jadi pada pandangan saya tidak ada masalah untuk kita berdoa dan bertawassul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta dengan mana-mana nabi sekalipun. Nabi-nabi ini manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala, diberikan wahyu, diberikan mukjizat dan sebagainya. Kalaulah katakanlah hari ini kita baca kisah Nabi Yusuf, maka kita membacanya, kita mengetahui bahawa Nabi Yusuf itu mukjizatnya menjadi seorang yang hebat, seorang menteri yang hebat. Maka kita sedang bekerja
Maka kita minta, ya Allah berkatilah kerja aku ni bihaqqi nabiyyika Yusuf alaihissalam. Bagi saya tidak ada masalah. Mana-mana nabi pun itu melambangkan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ada masalah bagi saya untuk kita bertawassul dengan mereka ini, dengan nama mereka, dengan kehebatan mereka, dengan kedudukan mereka. Jadi jangan kita sempitkan dalam masyarakat. Saya sangat menghormati mereka yang tidak ingin berbuat demikian. Mereka kata lebih baik, mereka menggunakan istilah lebih baik bertawassul dengan amal soleh. Ya, saya setuju. Cuma kita tidak pernah mengetahui mana satu amalan kita yang soleh. Nabi-Nabi Allah memang kita tidak dapat nafikan keistimewaan mereka dan kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bagi saya, kita boleh berdoa dengan amal soleh, ya Allah terimakanlah, mudahkanlah kerjaku, lapangkanlah maknanya kesusahan aku ini berkat amal solehku. Bagus, itu terpuji. Dan saya tidak ada apa-apa halangan berkenaan dengan perkara tersebut. Tetapi jangan kita sekali-kali menyekat, jangan kita sekali-kali melabel, jangan kita sekali-kali merendah-rendahkan mereka yang bertawassul dengan Rasul-Rasul Allah, dengan Nabi Allah, dengan Nabi Muhammad yang sangat istimewa kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita memperkatakan Nabi sudah tidak ada, Nabi sudah meninggal dunia, macam mana kita nak bertawassul dengan Nabi Muhammad? Bagi saya sedikit maknanya miscommunication di sini. Mereka memikir kita nak minta dengan zat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kita berminta dengan zat Allah yang maha sempurna. Perantarakan kepada kemuliaan, kehebatan Nabi dan Rasul ini. Jadi saya tidak menghalang siapa-siapa yang berpandangan sedemikian. Cumanya saya juga tidak menghalang doa yang diperturunkan oleh alim ulama kita yang hebat-hebat. Mereka telah merasai khusyuknya mereka berdoa. Jadi mereka perturunkan kepada kita doa-doa seperti doa duha tadi, seperti doa bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya. Maka kita boleh menumpang ilmu mereka. Kita yang tidak berapa alim ini, janganlah sampai kita ingin ataupun merasakan rendahnya martabat alim ulama kita yang telah lalu, yang silam, yang mereka telah mengarang banyak doa-doa untuk kita amalkan, untuk menjadi panduan dalam masyarakat kita. Walaupun kita memanglah berdoa dengan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja, itu alhamdulillah kita mengetahui doa-doa khusus yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Cumanya kalau kita maknanya tidak sampai ke tahap itu, apa-apa sahaja yang kita nak doa, yang pentingnya doa kita kepada Allah. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Beriman kita kepada Allah, berdoa kita kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya saja kepada Allah. Cumanya kita nak menyebut di samping kita berdoa kepada Allah itu, kita nak menyatakan kehebatan Allah Subhanahu wa taala, menyebut kejadian-kejadian Allah Subhanahu wa taala, itu sebenarnya memuji Allah Subhanahu wa taala itu sendiri. Wallahu taala alam, semoga mendapat manfaat.